la satire à présent. Chant où se mêle un cri. La satire à présent. Chant où se mêle un cri. Bouche de fer d'où sort un sanglot attendri. N'est plus ce qu'elle était jadis dans notre enfance. Quand on nous conduisait, écoliers sans défense, à la Sorbonne, endroit revêche et mauvais lieu. Et que, devant nous tous qui l'écoutions fort peu, d'évident sa leçon y filant ce quenouille, le petit Andrieux, à face de grenouille. Mort de Shakespeare, Hamlet, Macbeth, Lear, Othello, avec ses fausses dents prises au vieux poileau. La vie est, en ce siècle inquiet devenu, pas grave et morne, et la vérité nue appelle la pensée à son secours depuis qu'on l'a muré avec le mensonge en son puits. Après Jean-Jacques, après Danton, le sort ramène le lourd pas de la nuit sur la triste âme humaine. Droit et devoir sont là gisant, la plaie au flanc. Le lâche soleil rit au noir dragon sifflant. L'homme jette à la mer l'honneur, vieille boussole. En léchant le vainqueur, le vaincu se console. Toute l'histoire tient dans ce mot. Réussir. Le succès sultan et le meurtre est vizir. Hélas, la vieille ivresse affreuse de la honte reparaît dans les yeux et sur les fronts remonte. Trinque avec les tyrans et le peuple fourbu reboit ce sombre vin dont il a déjà bu. C'est pourquoi la satire est sévère. Elle ignore cette grandeur des rois qui fit Boileau sonore. Il ne se souvient d'eux que pour les souffleter. L'échafaud qu'il faut pièce à pièce démonter. Les femmes lois de sang qui résistent aux ratures, qui gardent les billots en lâchant les tortures, et dont il faut couper tous les ongles. L'enfant que l'ignorance tient dans son poing étouffant, et qui doit les broiseaux dans l'aube ouvrir ses ailes. Relever tour à tour ses sombres sentinelles, le mal, le préjugé, l'erreur, monstre romain, qui garde le cachot où dort l'esprit humain. La guerre et ses vautours, la peste avec ses mouches, à chasser les bâillons qu'il faut ôter des bouches. La parole à donner à toutes les douleurs, l'éclosion de jours nouveaux sur l'homme en fleurs. Tel est le but, tel est le devoir qui complique sa colère et la fait d'utilité publique. Pour enseigner à tous les vertus, l'équité, la raison, il suffit que la réalité, pure et sereine, monte à l'horizon et fasse évanouir l'horreur des nuits devant sa face. Honte, gloire, grandeur, vice, beauté, défaut, plein et mot sont mêlés tant qu'il fait nuit. Le faux fait semblant d'être honnête en l'obscurité louche. Qu'est-ce que le rayon? Une pierre de touche. La lumière de tout ici-bas fait l'essai. Le juste est sur la terre éclairé par le vrai. Le juste c'est la cime et le vrai c'est l'aurore. Donc lumière, raison, vérité, plus encore, bonté dans le courroux et suprême pitié, le méchant pardonné mais le mal châtié. Voilà ce qu'aujourd'hui, comme au vieux temps de Rome, la satire implacable et tendre doit à l'homme. Marquis ou médecin, une caste, un métier, ce n'est plus là son champ, il lui faut l'homme entier. Elle poursuit l'infâme et non le ridicule. Un petit Augia veut un petit Hercule, et le bon des préaux malins fit ce qu'il put. Elle n'a plus à faire à l'ancien Lilliput. Elle vole à travers l'ombre et les catastrophes. Grand, pâle au milieu d'un ouragan de strophes, elle crie à sa meute effrayante. Courons! Quand un vil parvenu, marchant sur tous les fronts, écrase un peuple avec des pieds jadis sans bottes, elle donne à ses chiens tous les despotes, tous les monstres géants et nains à dévorer. Et elle appelle au tsar pour les désespérer. On entend dans son verre craquer les os du tigre, de même que l'oiseau vers le printemps émigre, elle s'en va toujours du côté de l'honneur. L'ange de Josaphat, le spectre d'Elseneur, sont ses amis, et sages, et semblants démence, dans sa clameur profonde emplit le ciel immense. Il lui faut, pour gronder et planer largement,
tout le peuple sous elle, âpre, vaste, écumant. Ce n'est que sur la mer que le vent est à l'aise. Quand Colomb part, elle est debout sur la falaise. Elle t'aime au Barbès, y suit un long vivat. Fulton, Garibaldi, Byron, John Brown et Watt. Et toi Socrate, et toi Jésus, et toi Voltaire. Elle fait, quand un mort glorieux est sous terre, sortir un verre laurier de son tombeau dormant. Elle ne permet pas qu'il pourrisse autrement. Elle pense à genoux les vaincus vénérables, baigner les maudits, baise au front les misérables. Lutter, sans daigner même un instant y songer, se sent par des vallées derrière elle juger. Car sous les règnes vils les traîtres, c'est un crime de ne pas rire à l'heure où râle la victime et d'aimer les captifs à travers leurs barreaux et qui pleurent les morts, offensant les bourreaux. Est-elle triste? Non, car elle est formidable, puisqu'auprès des tombeaux les vainqueurs sont à table, puisqu'on est satisfait dans l'opprobre et qu'on a l'impudeur d'être lâche avec un hosanna. Puisqu'on chante et qu'on danse en dévorant les proies, elle vient à la fête elle aussi, dans ses joies, dans ses contentements énormes, dans ses jeux, à force de triomphe et d'ivresse orageux, dans ses banquets mêlant papos, clama ignide, elle apporte sinistre un rire d'Euménide. Mais son immense effort, c'est la vie. Elle veut chasser la mort, bannir la nuit, rompre le nœud. Dut-elle rudoyer le titan populaire? Comme elle a plus d'amour, elle a plus de colère. Quoi, l'abdication serait une oreiller? La conscience humaine est lente à s'éveiller. L'honneur laisse son feu pâlir, tomber, descendre, sous l'épaississement lugubre de la cendre. Aussi la némésis chantante qui bondit et frappe, et devant qui Tibère est interdit, la déesse du grand Juvénal, l'âpre muse, aimée par la beauté, par la terreur méduse, qui sema dans la nuit ce que Dante y trouva, et que Job croyait voir parler à Jéhovah. Se sent-elle encore plus de fureur magnanime pour éveiller l'oubli que pour punir le crime? Elle approche du peuple et, guettant leur humeur, penche l'iambe amère sur l'immense dormeur. La strophe alors frissonne en son tragique zèle et s'empourpre en tâchant d'étirer l'étincelle de toute cette morne et fatale langueur, et le vers hérité devient une lueur. Ainsi rougit dans l'ombre une face farouche qui vient sur un tison souffler à pleine bouche.